Filemon cakuat zirnak, cang 4nak, Paul ih thlacam nun. Ka Pathian hnenah lungawi thu ka sim. Ka thlacamnak pawl ah nangmah ka lo telh ringring. Filemon hnenih Paul cakuat cang 4nak kan zoh tikah Paul ih thlacam nun fiang tein kan hmu. Thla a camnak ah thuhnih poimawh zet tarlanmi a nei. A hmaisa sawn le a pakhatnak cu lungawi thusim thlacamnak a si. A pahnihnak cu rawngbawlpi hrang, midang hrang thlacamnak a si. A hmaisa lungawi thusim thlacamnak thuhla malte in zohpehnak kan nei ding. Paul hi a nun a ropi zet, harsatnak sungah, thawnginn sungah um khal sehla Pathian hnenah lungawi thu a sim thei thotho. A biakmi Pathian, ka Pathian hnenah lungawi thu ka sim, a timi nun hi a ropi lawlaw. Mi tampi in lungawi thu sim ding hin hleice zet ih thilmak, thihnak lak ih ta runsuahnak, mithmuh theih thluasuah pakhat khat kan don lawngah lungawi thu sim ding vekin kan ruat aw. A ngaingai tein kan ti len, kan nung, kan dam, kan cangvai, tui dinhmun kan thleng hi a zaangfahnak hlir a si. Tirhthlah bung 17 cang 28nak. Kan khuaruahnak, kan tuahnak le nun tla vei tampi Pathian thu vek ih a um lo caan a um. Asinain cuvek caan khalah a duhdawtnak danglam dah lo cun in kilveng ih Pathian in in kaihruai ringring. Khua na hmu thei, rawl na ei thei, ei ding na nei, hnipuan hruk ding na nei, a thlum, a al, a thak, a kha na thei thei. Na kezim ihsin na luthlung zim tiang tui dinhmun na thleng thei kha a zaangfahnak a si. Pathian hnenah lungawi thu sim aw, lungawi thu sim leuhleuh aw. Paul khal hin cumi cu a fiang tuk ih Pathian hnenah lungawi thu ka sim, a ti a si. Jeremiah ṭahhla bung 3 cang 22nak ah tla cun, cimitter ih kan um lo hi Bawipa ih zaangfahnak ruangah a si. Ziangahtile a lainatnak cu a cem dah lo, tiah a ti. Pathian ih zaangfahnak hi a va nasa lawmmam ve. Kan sualnak vekin in lehrul sisehla, kan cimit ding, kan cemral ding sihmansehla, a zaangfahnak ih in hruai le in kilkhawi ringring ruangah le a lainatnak cem dah lo ih in thlun ringring ruangah tuihsun kan thlennak a si. A duhdawtnak a cat dah lo, a zaangfahnak cemni a nei lo. Cuih cemni nei lo, a duhdawtnak le zaangfahnak cun in hruai ih in umpi, in kilkhawi ringring ruangah tuihsun kan thlennak a si. Amah rinsantu ih nunnak ah Pathian cu a phuang lang aw ih rinsan tlak a si zia a langter ṭheu a si. A pahnihnak ih Paul in a thlacamnak cu midang hrang thlacamnak lo le rawngbawlpi hrang thlacamnak a si. Hi thil hi a thupi taktak si. Paul hi zumnak ih mi hrat khawkheng, Baibal hman thukam thar bu 13 rori ngan ih Pathian mi hman mi ropi ngaingai, a ziang hmuahhmuah hnawmhne vek ih ruat ih tansan thluh ih Khrih a riantu mi ropi zet, nun ropi zet a si. Asinain anih hman in ka hrangah thla in camsak uh tiah hmun tampi thukam thar ah thlacam a dilnak kan hmu. Efesa bung 6 cang 19 ah Thuthang ṭha thuthup ralṭha zet ih phuang thei dingah le thusimnak caan pek a sinak ding hrangah thlacam a dil. Hihi a thupi nasa, Pathian hna kan ṭuannak le rawngbawlnak ah hin Thuthang ṭha Pathian ih thu a sinak vek rori minung mithmai zoh lo ih kan sim ngam theinak dingah le kan phuansuah theinak dingah, cun Pathian in rawngbawlnak sangka in onsak ding khalin member le duhdawttu in Pathian hnaṭuantu pawl midang hrangih thlacamsak hi a thupi ngaingai. Efesa bung 1 cang 19 khalah Pathian huham in a thuam theinak ding hrangah hlawhtlinnak hi kan fim ruang a si lo, kan cah ruang a si lo, kan ti theinak ruang khalah a si lo, kan degree khal a si lo. Pathian huham thil ti theinak Thlarau Thianghlim cangvaihnak a si. Cumi cu Paul hin a fiang tuk lawmmam ih Pathian huham in a thuam theinak ding hrangah thla in campi uh, thla in camsak uh a ti si. Cun Korin kuat hnihnak bung 1 cang 11 khalah mi tampi in ka ai ah lungawi thu an sim theinak dingah Paul ih nunnak fehtlang ih Pathian phuansuah awknak, Pathian runsuahnak, Pathian cangvaihnak a phunphun min an hmuh tikah, e khai, a va nasa ve, a va maksak ve. Pathian in Paul a hmang, Pathian kha Paul ih nunnak ah a phuangsuak aw ti vek ih mi in Paul ih nun fehtlang in Pathian hnenah lungawi thu an sim theinak ding hrang khalah thlacam a dil. Rom bung 15 cang 30nak khalah Pathian hnenah ka hrang thlacamnak thawn ṭan in lakpi uh. Rongkam dang in ka rel asile thungaithlak in thla in camsak uh a ti. Thesalon kuat khatnak bung 5 cang 25 khalah u le nau tla, ka hrangah thla in camsak uh a ti sal thotho. Kolosa bung 4 cang 3nak khalah Khrih ih thuthup sim dingah Pathian in ṭong theinak sangka in onsaknak dingah kan hmur kan ka Pathian in onsak le aw Pathian in hmannak dingah hin thlacamnak hi aw a va ṭul in a va thupi ve. Pathian hnaṭuantu hrangih thlacamsak, rawngbawltu hrangih thlacamsak, midang zumtupi hrangih thlacamsak hi a thupi tuk. Paul hman hi tluk ih mi ropi vansawng thumnak tiang khal a hong thleng ih Jesuh Khrih khal tong ih tirhthlah a simi hman in hi tluk thlacam a hmar ngai a si ah hin cun tuini ah hin thlacamsak awk ton hi kan va ṭul tak em. A rak ngaitu hi Filemon cakuat zirnak a rak ngaitu lak khalah himi a timtuahtu le a simtu kei khal Pathian hna ka ṭuannak ah Pathian ih huham ih in thuamnak hrang, Pathian thuthup ralṭha zet ka simphuan theinak hrangah dunglam ihsi in thla in rak camsak ve ding khalah ka lo sawm a si. Paul hin amah ih hrangah thlacamsak a ṭulzia a theihfeng bangin midang hrang khalah thla a camsak. Hinah Filemon hrangah nasa zetin thla a camsak. Ka thlacamnak pawl ah nangmah ka lo telh ringring a ti. Ringring timi cun veikhat lawng a si lo. Pawl ti a ti ruangah veikhat lawng si loin a nolh leuhleuh a si lo len pehzulh pehzom rori in Filemon hrangah hin Paul hin thla a camsak timi a lang a si. Pathian hnaṭuantu pawl khal in kan rawngbawlpi, kan hnaṭuanpi, kan kawhhranpi hrangih thlacamsaknak hi Paul bang hin kan ṭul tuk nan ti cio ko lo maw? Pastor, kawhhran hruaitu le hotu pawl ih tlinlonak, soisel, relsiat le zokziat cu kan thiam zet nain Paul ih tuahmi zumtu in kan ṭhelh ṭheumi cu thla kan camsak lo a si. Thlacamsak kan daithlang ṭheu a si. Tuini ah na pastor hrangah thlakhat ah ziangtluk zingin thla na camsak? Na kawhhran upa pawl hrangah ziangtluk nasa in thla na cam? Filemon cakuat ihsi hin khat le khat thla camsak awk ton, thlacamnak ih seher awk hi a sunglawi tuk timi fiang tein kan hmu thei a si. Paul hin Filemon hnenih thu a sim ca a kuat hlanah nasa zetin thla a rak cam ta ti a lang. Mi pakhat khat ih mawhnak kan hmuh, rem le sim kan tum tikah poksuak cih mei loin Paul bangin thlacamnak thawn caan kan lak ta hi a thupi zet. Ziangahtile thlacamnak ah huham thil ti theinak a um a si. Thlacam nun neitu pawl in Pathian ih kutcak khal hleice in an hmu tam cuang. Paul cun thlacamnak thawn nasa zetin Filemon ih nun a hlan a si. Pathian hnenah a pumpak rori in lungawi thu a sim lawng si loin a duhdawtmi a rawngbawlpi Filemon hrangah nasa zet in voikhat mei khal si loin hminsal rori in thla a rak camsak ringring timi kan hmu a si. Tuisun ni ah duhdawtmi unau kannih khal kan pastor, kan rawngbawltu, kan hruaitu, kan missionary, kan evangelist, kan zumtupi pawl hin kan thlacamsaknak an ṭul a si. Kan khup Pathian hmaika ah bil tahratin kan zumtupi hrangah nasa sinsin in thlacam cia uh si timi hi Filemon cakuat Paul ih thlacam nun ihsi hin kan zirtlang dingah ka lo sawm hai si. Pathian in nan zaten a thar in lo thluasuah cio hram seh.